Кӗнекене пӗччен те, йыш илтмелле саспа та вулама пулать пулсан, йывӑҫ лартасси вара пӗр ҫын ӗҫӗ мар. Ҫакна Чӑваш наци вулавӑшӗнче тӑрӑшакансем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Кулленхи ӗҫре вӗсен чылай хут хаҫат-журнал, кӗнеке алла тытма тивет. Ҫапах ҫак ӑс-тӑн паракан пуянлӑха вулакан патне ҫитерме темӗн чуль йывӑҫ кирлӗ. 150 ҫула халалласа 150 тӗп йывӑҫ лартма шутларӑмӑр. Вӗсем каштансем пулаҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, пирӗн коллектив кунта килсе пӑхса асӑрхаса тӑрӑпӑр, пӑрахса хӑвармӑпӑр аллейӑна. Йывӑҫ лартасси авалтан пыракан йӑла. Вӑл темиҫе ӑрӑва, йӑх-несӗле ҫыхӑнтарать. Хальхинче пӗрлӗхлӗ ӗҫ ҫутҫанталӑка тав туса упрама май панипе пӗрлех вулавӑш ӗҫченӗсен туслӑхне те ҫирӗплетрӗ. Ботаника сачӗн ячӗ илтӗнсе тӑтӑр Шупашкар хулинче тесе шухӑшлатпӑр эпир. Ҫавӑнпа питӗ пирӗн ӗмӗтсем пысӑк, шухӑшсем аякка ҫити кайиччен шухӑшсем. Ҫавӑнпа тӑрӑшу пирӗн куҫ умӗнчех пултӑр. Кунсем иртсен, ҫулсем хыҫа юлсан каштан йывӑҫӗсем аллейӑра уҫӑлса ҫӳрекенсене кӗнеке управҫисем ҫинчен аса илтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рената Волкова, Георгий Кривошеин.